Rhaen Cyrsio, mae'n opsiwn yn y cwrt, so mae'n hoffi taro nhw o bellter, a dyna mae'n neud am fymryn dros y trawst oddi gan Cyrsio. Mills Evans ar peniad. Bil gan Oliver Buckley, sgorodd y gol hyfryd ar un ymwynsiad cyntaf i Prestatyn wrth diwetha. Tacl gadarn gan Sears arno fo fan'na. Mae Oliver Buckley di aros ar lawr fan hyn. Mae wedi anafu. O, mi hwnna'n drosedd hwyr gan Ben Maher ar Craig Williams. Mae Chris Hughes yn gynddeiriog. A mae'r brodyr Edwards yn ei chanol i hefyd. Maen nhw i gyd wedi gwylltio fan hyn. Mae'n mynd yn fler cyn is-reolwr Prestatyn. Chris Hughes di colli Ben. Mae carfan gyfa Prestatyn di dod ar draws. Mae gan Lee Evans benderfyniad i wneud yma. Oedd y cyfan yn deillio'r drosedd hwyr gan Ben Maher ar Craig Williams. A cerdyn melyn sy'n wylo Lee Evans. Mae Williams yn cael un hefyd iddo fo beidio codi bys yn ganol y cyfan. Williams, pass wych. Dod o hyd i Neil Mitchell yn y cwrt. Mitchell yn erbyn Kemp. Mitchell yn curo'r amddiffynwr yn croesi tuag at Reid. A Luke Bamford ar cyffyrddiad ola i gefn yr hwyd. A'r Drenewydd ar y blaen wedi 5 munud ar 20. Ond mae Jamie Reid yn dathlu, mae o'i weld yn hawlio'r gol. O'n i'n credu bod Bamford wedi cael cyffyrddiad, ond ellai bod hi wedi dod oddi ar y postyn. Ond mi gan nhw ddadlau rhyngthyn nhw pwy sy'n cael y gol na. Dwyd yr ddau Ketley lawr y dde. Ketley yn croesi. Neb yn cyrraedd, ond mae'n taro braich Tom Goodwin. Dim cic o'r smotyn yn ôl o dyfarnwr Lee Evans. Sicr nath i daro braich Goodwin yn fan'na. Seb Edwards i frawd Zayac yn gymorth. Zayac trio creu lle i ergydio. Yr ergyd yn isel! O, nath i daro'r postyn neu arbediad gwych gan Dave Jones, dwi'n siŵr. Edwards yn neud gwaith da i greu'r lle, a dwi'n credu a llaw Jones oddi. Jones yn geicio gyfeiriad Reid, y flic ymlaen at Bamford. Bamford, gwaith da, creu lle i ergydio Bamford, dod yr arbediad gan Carl Jones gyda'i draed. Jones, pas dda, dod o hyd i Roberts. Roberts ar fenthyg o'r amwythig, derwydd os yma. Yn ymosod, a mae'n drosedd o'r tu ôl gan Weaver. Mae'r chwarae mynd yn ei flaen. Fletcher yn dawnsio heibio'r amddiffynwyr, heibio'r golwr i gefn yr hwyd. Ac yn dyblu Manchester Drenewydd. Gol hyfryd gan Alex Fletcher. Llai na 20 munud yn weddill, yn sicr mi oedd hi'n drosedd ar Callum Roberts. Dyfarnwr chwarae rheol fantais, dwi'n credu. A Fletcher yn gwneud y gweddill i gyd i hun. Gwych ganddo fo. Edwards tuag at Ketley. Maher yn gwneud y dda i gadw'r meddiant. Mae Kemp yn rhydd allan ar y dde. Cyfle i groesi fan hyn i Tom Kemp. Kemp yn ceisio croesi! Ond mi ath i tuag at y gol, mae'n taro'r trawst a Maher hwnna hefyd. A mae allan yn y pen draw. Y cic gol yn ôl y dyfarnwr. Reid yn ôl at Bamford. Yna ddadlau rhyngthyn nhw ar ôl y gêm, pwy sy'n mynd i hawlio'r gol na. Y Bale syrth y gredig at Williams fan hyn, y cefnwr de, nôl at Reid. Y bas yn ôl tuag at Williams hefyd, a draws wyneb y gol, y croesiad yn berffaith at Joe Kenson, a gol ar blat iddo fo, 5 gol o'r tymor, ond y diolch i gyd i Craig Williams. Sydd ymosodwr ddim gofyn am groesio gwell na hwnna. You know, overall, it's a pleasing win. It's a good 3 points, and it comes on the back of following up, you know, Tuesday's result, which is important as well. You know, coming on the back of the win against Cardiff Met, and now, you know, I think we've finished 8th now, which is, you know, considering I think start of November, beginning of October in the bottom 2. Then that's 6 wins now out of 10 in the league, which is good form. So, you know, we're going to take that into the bottom 6 now. What's your hopes for and ambitions for the rest of the season? Well, obviously get into 7th place now, and then. Hopefully do well in the European playoffs and see where we go from there.